Þín fyrstu viðbrögð eftir þennan leik? Bara klassa sigur, bara einbeiting alveg í gegn sem að klára þennan leik. Við buðum aldrei inn í leikinn, fengum aldrei séns. Þeir byrjuðu vel, byrja vel. Þeir ætluðu sér í þessum leik að koma sterkir og fastir. Við bara svöruðum, kláraðum þetta. Ef þú lítur yfir leikinn að þeir voru nú mestmegnis inn í leiknum svona fram að 20. mínútu þróttararnir. Já, en svona, veist, þeir voru fastir og svona og voru hérna, veist, farimenn og klára, veist, brot og svona leik. Við bara settum bara aðeins meira á þá og uppskorum hérna í dag. Staðan 1-0 í einvinu, já, það náttúrulega ekki búið fyrir en að það búið að vinna báða leiki? Búið, þetta aldrei búið. Það bara 1-0, það þarf að vinna 2. Nú þurfum við bara að fókusera á næsta leik. Það bara okkar hlutur. Og hvernig gengur að halda þá ungu strákar niður á teppinu? Það þarf ekki að halda ungu strákar niður á teppinu. Þetta bara flotti strákar, búin að fara gegnum handbolta í fleiri ár. Þeir hafa bara gaman að þessu og njóta sín, eins og sástu dag. Bestu þakki og gangi vel. Takk.